Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na a Granlanti Tiriman kon makandra fu 23 yuli di psa de, a dyen prenspari bosroiti teki. So a bosroiti teki fu poti moni na wan sei fu gi den buru na Nickerie di lasi fu di a lata nanga watra ben tan teri den aleisgron. Owktu a bosroiti teki taki masra Dinesh Kalpoe sa de a nyunman a tapu M. Igles di sa marki gron, meki karta nanga ala den sortu wroko dati, landmeter sobun. Na wan gwenti na ala CARICOM edeman kon makandra taki den edeman fu difrenti kondre e prani bon fu simboli a fasi sori fa den ati de na CARICOM nanga a fasi fa den denki taki san mu kan de fu tego. Presidenti Chandrikapersad Santokhi a tapu a du fu 47 kon makandra di a ben fisiti prani wan nagri bon. Ala disi ini nen fu Sranan. A Suriname Energy Chamber poti wan buku di den e kari Suriname Energy Guide 2024 go miti 2025. A Energy Guide disi abi na marki fu tai ala sma nanga orga di abi fu du nanga a pistori disi kon wan, so meki a wroko makandra nanga ala tra sani di abi fu du nanga a tori disi kan waka moro bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.